Mga kapalay, disgrasyado eh. Yana la. Pero di kami pwede humawas. Ay, oho. Gidaw, gidaw, gidaw. Jesus Maria Jose, Ginoo ko, mga dugo. Ito hit luyo hit ban, di namon nakikit-an. Agi, agi, agi. Nawara an preno ito. Ala, lauda. Dinhi hit banda hit may ubayan. Aw, lampas, ano, lampas? Idol, lampas. Lampas, lali, lali. Lali, adi kami banda hit may lali. Disgrasya. Gidaw, gidaw. Ano, overtake ito, oo. Ala ka, nagkarambola. Oo, karambola. Nabundol pa hiya. Karambola, tulo nga sarakyan, mga tulo. Kapalay, sige. Mga kapalay, mga kapalay. Sus, Jesus Maria Joseph. Gidaw, perdonahan ta mga sala nga tanan, kaluoy kami. Hala, hala, hala. Kailangan ko dinhi dayon may umaksyon na adi. Barangay Captain, oho, atiad nga kalbo, adi. Ligid, natawag na. Rescuer. Kanan ano na ini, mga kapalay? Ano dinhi nga, lali, kuan? Lali. Lali, kanan ano ini nga pinabakdaw. Kay pinabakdaw harayo naman, diri ni kanan bilya. Pinabakdaw pa ini. Pinabakdaw pa ini. Ira gud man harangan an kalsada. Pinabakdaw pa man ito. Para sa kudos. Oo. Oo. Pero an ginuyasan namon basketball, kanan San Isidro, Santa Rita na. Boundary ito didto nga deliveran. Ala ka, ala ka, oo. Karambola. Karambola gud man sa Jesus, mga kapalay. Di namon masisiring kon may sugatan kay di kami mahawas, bawal. Eh, kayo tapos, overtake kita. Oo. Gidaw, gidaw. Kay ano man nasugad? Nabunggo siguro, adi. Diri, adi nga pulan bumunggon busag. Oo. Aga. Oo, asya nga klase. Oo, nagminor siguro. Adi, waray kay paspas man. Waray makapan-kuan. Oo, waray maka- May-ada na la. Oho, hinararaot pa gud aton kuha kay oho it kalsada, mahikikit-an nira nga bako. Madu-double purpose ini, gidaw, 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 sus, Maria Joseph. Hala ka, hala ka. Uda, uda, agi, karadamo it mga vlogger nga adi. Abi na kami. Sus, Jesus Maria Joseph, adi, oho. An mga sakay ini han bus, nagkalusad hira. It iba may mga helmet. Ala, ala, oho. Mga kapalay, damo palay nga i-deliver, may stranded kami. Imbis tulo namon yana nga balik. Adto pa. Oo, tandalan, mga kapalay. Oho, Jesus Maria Joseph. Karambola kasi nangyari, karambola. Kapalay, kon ano daw nga tulog, imbestigahi kon ano gud man an tunay nga nahinabo. Para kuan ta hit aton mga followers nga mga diri mga buluruton. Nag-roll ba ito kanina kay umovertake ito? Umovertake kasi ito ha amon nga duha. Ito nga nababalabag nga hinti ito nga pula nga Fortuner. An pula, ginbunggo adto nga kuan nga usa. Sanglit, bumunggo hiya didto han kuan, han forward. Ay, siya nga yan, mga kapalay. Ginbungguan pula. Sige. Sige gad, sige gad. Para mahisabtan nira an tunay nga nahinabo, bisan kon ginbunggo adto nga pula, adto nga atibot nga, asya ito nga bumalabag hiya, tapos bumunggo gihap didto an forward. Pasensya na kamo, tiha di nga amo witness, kay diri hiya napakilala, kay Bagat may isa la ito, di dan bumunggo. Asya, asya gud, an pula, ano. Bako-bako man ito, pagpreno adto. An bako-bakoan? Dalan. Kay paspas man nira, pagpreno adto nga butnga, waray makaigmat adi nga pula. Kabalabag, kabalabag adto nga. Diri, tadong ito iya. Kabunggo, bumalabag iya. Kay promeno man adto. Pagpreno, paspas man la nga awan pula. Waray makaigmat. Nabunggo an luyo. Bumalabag, bumunggo adto nga. Gidaw, gidaw, gidaw. Sus Maria, si Ginoo ko sa Kristo. Asya ito sinisiring na budlot. Sus Maria Joseph, perdona. Diri kabisado it dalan, nagpipinaspas. Oo, nagpipinaspas. Ata kay nabulagan anak at kaunahan. Nabulaga man niya, namrino hiya kay iklaro man lubak. Hawas daw lugod kita kapalay, pakiana kita kon may namus-ak. Para gud maklaro. Una, una. Sige, dabot vlogger. Sige, dabot vlogger. Oo, agi daw, adi mga vlogger, adi liwat. Oh, gini-interview kita hiya kapitan. Nabaton na la Kapitan, diri hiya makakabaton hin maupay kay waray gud hiya dinhi. Aadto. An iya la nahibatian kuno. May piling-piling pa, may piling-piling pa na kuan. Ayaw kami pagtudloa, Kap. Oo. Kay waray kita sala. Waray kami sala. Unahan la kita ito. Sus, Jesus, Maria, Joseph. Okay. Mga kapalay, para makita it mukha. Mga kapalay. Sus, Jesus, binatag palay ini. Maupay na la. Mga kapalay, an palay, adi ha luyo, ho. Oho, pero may tira pa liwat ito. Sus, Jesus, Jesus, waray. Tawag kita ngadto it aton bossing, sige nga didilhin gud it aton baga palay nga i-deliver. Ay, ini nga disgrasya. Nahitabo nga disgrasya didi hit banda hit may Barangay Lali, Pinabacdao, Samar. Yes, yes, di na complete. Bago magpalay, bago magpalay. Asya na ito, basta parang nahinabo ini nga insidente, mga 10 minutes para ala 1. Ano kay na oras? Eksakto la. Oo, diri, ala 1, sakto, mga ala 1. Oo, mga eksakto ala 1. Mag-ala 1. Mag-ala 1. Kay gin-overtake-an kasi kami hito nga duha, didi banda han may Calbiga. Diri, didi na. Aw, diin. Didi na Tadungon. Aw, didi han Tadungon. Didi na Mambog. Mambog. Sus, oo. Yana la kay umovertake it am dida Mambog. Diri, nagrurumba man ini. Ini nga duha? Ini nga bumalabag kay lubak man, namreno. Ini nga ito nga nabalabag, oh, ito nga gray. Ano nga pula? Adi nga Trailblazer. Ini nga Trailblazer. Nabunggo niya kay waray man makaikmat. Pagpreno kay gipit. Nagpupo, sir, ah. Nabunggo an luyo ba? Asya ito nga bumalabag. Umovertake ka ako. Ayan na. Mga kapalay, marami nang nakikiisyoso sa nangyari. Mga galing na ng Maynila yung iba, mga Tagalog na. Medyo yung kabady ko na kapalay, nakakasagot siya kasi siya lang yung maaram na magtagalog talaga na puro. Kung inyong mapapansin din kasi, mga kapalay, kayo nang humusga kung ano talaga yung tunay na nahinabo. Kung nagkamali ba ng kabig o yung bako-bako. Diri, ginbunggo adto nga gray, hadi nga pula. Nasa balabag. Pagbunggo, ah. Waray ka kontrol. Wala siguro nahingastiguhan sa kanila kasi wala namang, ano, rescuer na dumating. Salamat naman sa Panginoon. Ayan, lalapitan pa namin, mga kapalay, lalapitan pa namin. Patuloy kami makikiisyoso. Kasi may pagkachismoso rin kami. Agoy, agoy. Sige. Paalam, mga kapalay. Update na lang kayo uli. Sarakyan.